Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas bro, sini ayo. Saya mau mancing ke kolam. Punya ini punya bibi. Biasalah nyari ikan nila, nyilam. Itu aja dapat lumayan. Ini walaupun cuaca lumayan udah agak sore ini, 4:30 kurangan lah sorean ini. Yuk lanjut kita ke kolamnya. Udah mau menuju ke kolamnya, jalur sawah2. Wah, cuaca agak mendung, kayaknya malam apa nanti duluan lah, kalau malam hujan kayaknya. Ini udah menuju kolongnya 2 nih, yang atas ini ikan bawah tuh mas, baru-baru di ini taruh yang kecil-kecil, ini baru kolam spotnya. Paling sawah-sawah tuh guys. Lepaskan di menang gede mah bau. A few moments later. Lumayan gede mah bos, trek bos. Anjing bengkok ka dieu. Anjing lemet bos. Wait a minute. Who are you? Aduh. Lemet rilis. Tapi 1 minute 37 seconds later. lemet bos. Rilis ima nanti spot bro kecil masih bulan seminggu 2 mingguan lah. Kita ke spot yang di atas. Mana bisa pek balik kan itu di kita vlog atuh. Kita ganti spot yang sini nih, yang belakang boy ya. Itu aja lumayan gede. Kita coba ngelempar ke spot mana di bawah kecil. Yuk kita cobain di sini. Bismillah. Yes.
atas. Aduh. Ih, trek bos. Waduh. Mocel cuy. Jancuk! Mocel mulu. Kecil ukuran 2 ini. Karbon, aduh. Tuh bro. A few moments later. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Kan ini kecil-kecil le. Rilis maning, ganja air kecil rilis maning. Tunggu ya bergede. Ih, baru lempar udah ini. Ih, kecil banget tuh kan mujair merah. Rilis lagi, kecil banget bro. Bagi sayang. Kita coba sekali lagi. Wih. Waduh, kirain baru lempar loh. Lapar ikan ini. Baru lempar udah. Ini. Kita coba lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, ya. Mocel maning bos. Aduh, kayaknya nggak dapet ini kan yang dicari-cari yang gede-gede itu. Udah nemu jair bawang. Kayaknya cukup dulu di sini lah ya. Besok kita lanjut kita ke sungai Beko lagi yang gede itu. Kita putus ya apapun itu. Yo, assalamualaikum, jangan lupa like. Saya lagi di rumah guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.